Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa yajuzu isti'malu ina'an ghairuma ay ghairi zahabi wal fadatan minal awani nafsiyati ka na'an yaqutu wa yahramu illa na'an mudabibi bidabati fadatan kabiratan urfan lidhaniyati fa in kanat kabiratan lihajati jaza ma'al karahati aw saghiratan urfan lizinati karahat aw lihajatin fala takruhu amma tabatiz zahabi fatahramu mutlaqan kama sahihi Nawawi. Dan haruslah pakai bejana selain keduanya, artinya selain meh dan perak daripada segala bejana. Senalah bejana yang harum, bejana yang dilapisi dengan lapisan perak yang le kebiasaan. Maka jika nalah bagi hajat harus beserta makruh, atau le kebiasaan atau bagi hajat maka hanalah makruh. Adapun bermula lapisan itu niscaya maka harum. Ada pula sebagaimana barang pendapat Imam Nawawi. Dia tak pakai bejana selain mengeperak, dan harum tak pakai bejana yang bejana tersebut dilapisi yang dilapisi perak. Berarti nak orang pakai ke perlai bagi hajat, mahajat nyanyi pakai tapi makruh. Atau nasib orang yang pakai ke hajat nyan gadah makruh. Berarti harum sid tak pakai bejana yang bejana tersebut dilapisi lima mutlak pakai pak pendapat Imam Nawawi. Tapi surah di dalam jurumiyah na babul istisna yang kedua tanya padumpo adat istisna sang lapar ya. Teman yang di sini salah satu daripada lapan wa yajuzu istimalu ina ghairahuma. Ghairah ruh termasuk daripada adat istisna salah satu yang lapan. Yang kedua syarat ba wa yahrumul ina'u yahrumu bi'i mudhari ubud bi'i mudhari berapa kali punasab makui bi'i mudhari bina bagi ma'ruf banyak bi'i mudhari bina bagi ma'ruf yahrumu bi'i mudhari bina bagi ma'ruf fa'ala yaqulu yang kena tanya punya dalam masa bina fa'ala yaqulunya bab kepadu bab yang kepul bab yang pertama fa'ala yaqulu kubinani wa bina'uhu muta'addi wa qad yakunu laziman ya. Jadi bina muta'addi kadang-kadang jihlah lazim. Kajian online. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah.